हाइजेके फसजे हनाय रलाहाय हजांनाय सिन्दौबाय बाहाय तंबाय बायारो खाखाय नरौ जत खाहाkrangno tongbai nahi hingke nirok khakawi tongbai hana je ani video no sajagui yaphang simi asuk jora nirok chubawi nai tongnai rok hingke na video kotal rolia tugui tonglang rok hingke sakbai thangmalai por rogo bo sungbai ano ang video khlai phinai de khlai philia de bono no wasogui si haino salphaio salthango mas kaithang ha je sajagya si sajagya phano je sajangnai sajagui tongbla bini nirokni video no naila hangke ma munuyo naithokjago rwngjago omo hairokhe sajak hingke ang bahai no kha basawi kha srangui khlaijago borok wngui achai phai khoroksa borok no phano sao phano bwkha srang romani munui romani bobo samung kaha nahi ang wasukta baksa buksu hingke no hailang rokhe hombayo nirok no saya ke video khlailia ke mathagui rowui bwsaini saisong kathajak haino ma ango hingke nirok no thungkok sawi tei video khlailia ke mathagui rosnai asuk ke kharwai ma bangkha he ani srai bai khe naikhe ang rwchagui video khlai romani oro jaga rogole tei tongmale tei comment haya rok khlaijaknai nukbai bana angle okra bele ani srai kho hingke comment haya rok khlaijakmani nukha tei rwchalia omo tahai rok ke howta kha srangjak ya angui paio ang koto si waisa wuisu hingke hai wngui thang hingke chrai tong naimele hingke ukok rok no nirok no sawi rosinai hai tini comment reply romani video rok bo khlaiya haifano kaisa kuisu kok no bwkhao nangjagui thangmani rok tongo ta haini bangui no ang kha kalaha tei video rok khlai tongmani no sasinai na haita nangjagmani kok rok hingke no omo tirok si baksa busu borok nukuha ale nosa naijak ya naifano subscribe rok khlaiya ang subscribe khlaila hingke rang mateo ante hairok him bwskang rogo si hombaio hingke hai ani batei bumung kwrui hai rok ke hoi youtuber rok ringbaio baksa buksu sakbai thangsi omo trong ke hai comment video nai comment khlaimani singya comment khlainai bo haino tongbaio no bwri haya ma ke burima kosoma ke vlog khlaiyani lasia de omo tahai rok ke hombaio hingke sakbai thango honai bo tongo riri no chowui video khlaio nai ani akailaha hairok hombaio video khlaiya hingke asuk hairok ke honjak yai de yok no hima khagalang ta chuli honjaknai rok mungsa chayakrui ba ang borokni channel ni bumung rok khuliya channel bumung rok khuwi hai tip hona songle hake si nog rok tangbaio nongle omo trong no hake dula dula wngmani haile kamai ma chanai de hairok ke swngjago hingke ang hai mungsa hoya ke munui tongo ta haifano waisa wuisu hingke no bwkhao nangui thango bwskele nong hojakmani rok no asuk khakaya ke mang tongmanai ba ang asuk buibai holaimanai jat salaimanai jat borok bo wngya musuk ya tuino tei video khlailia ma salaha ang tini omo hai jora rok sok phainai swkangni simili khele khakamani yata je rwngmani rok no kisa pade munui mung romano nukmani oro jaga o nirok chajagya rok wngkha hingke ano maap khlai rwbai ang video haya rok khlaimani tongkha hingke kok sita pita kok nathokya rok samani tongkha hingke ang gosai nama kha saijong no ang video kaham khlaiyani kok sita pita rok samani no haike comment haya rok khlaijago ba sakbai thang hai rok ke pojo por hongjago rok nirok yaphang ni simi tabok asuk jora ang je video khlaimani nainai hingke naibai mano comment haya khaijak thothok wngya rok ke video khlai tongsa si asuk hake comment haya rok khainai tongbai nai ba sakbai thang nugui malai por rok hake hombainai hai he ang kisa saini saisong kisa wasokjak ya ta tei kaisa kok ani chrai no rwchamung recording khlai rowani thang pro bo haino ang or jaga o haino
kaisa samang kisa samani tong botrok no bahaino hongbayo ta no dababo wani no mutibo hani no bono ba joto siyo nungle lasi sungsake lasi liya de or jaga role botrok no le kok ungjagero sai tongoi lang hairokni hai hongbai bwkhara yakse chagui ang video khaibrobai aprobo hongbai plangkha angle omo hairokhe mani rokno chajagya satongma tui majagui kosto khlai samung tangui machamani bono si chajagui hairokni hai hongbayo ta je honai baksa buksu hongbayo jotole wngya hinkhe kaisa kuisu kokno hinkhe asuk khe bwkhao nangjagui thango ang mungsa hongya kok phirok ya thik ni haphano bwkhao nangjak sobo ta hairokhe hongjak hangkhe yani sok yani rokni hai hongbayo tei asuk kok rok kwbang samaliya ang o kok no ang norok ni thani o saironi himoi tini video khlaimani hinkhe nirok je ano chajagui tongnai rok je phajagani nugo hangkhe jero jero phano siniui kok sajagoi nirok ni hajak mung jero phano mawi tong hangkhe asukno bobai ni khasrangui tongsinai ta hinkhe tini video no oro no mwthak sinai ang tomani bangui tei video khlailia hongbono nirok kaham khe busibai hana.